Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihin nikah wa nahahum 'anis sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad al-hadi ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Samahatal ulama, para masyayikh, para kiai, otamaèpon Hadratil Mukarram Sayyidil Akh Kiai Haji Saifuddin Syam, Sarjana Agama, Hadratal Mukarram Sayyidil Akh Kiai Muhammad Khalil Syam. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi aparatur pemerintah, dalam hal ini petugas dari Kementerian Agama, KUA Kecamatan Larangan, Bapak Kepala Desa Duko Timur, Hadratal Mukarram Haji Lutfianto, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati, para hadirin, para hadirat, sadhâjâ undangan, otamaèpon keluarga besar dari bhisan binè' Bapak Muhammad Slamet, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkong dhimèn è pagi menjelang siang arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan patot kaangghuy ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala attas paparèng nè'mat, paparèng ma'unah tor hidayah, sehingga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa bermuwasalah, bersilaturahim, sami-sami menyaksikan akdul qiran antara Nanda Muhammad Atikur Rahman sareng rajina èngghi ka'dinto Siti Rofina, malar mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akad sè ampon berlangsung ghi' bhuru ka'dinto padhâddhiyâghina akdan mubarakan maimunan mubarakan. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para undangan sè bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ sarombongan ka'dinto dâtengngèpon dâri Lèko Bârâ', Dhisa Bengkes, Kecamatan Kadur. Pertama, èngghi ka'dinto niat silaturrahim dâri keluarga bhisan lakè', èngghi ka'dinto Bapak Abdul Aziz, dâ' ka keluarga bhisan binè', èngghi ka'dinto Bapak Muhammad Slamet. Bhâdhân kaulâ rassana wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân mengucapkan syukron jazila dâ' ka keluarga besar ka'dinto karena kedatangan bhâdhân kaulâ sarombongan èsambut kalabân sambutan sè cokop samporna. Malar mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kaghâtèyan dan bân kaghumatiyan keluarga besar ka'dinto, kèngènga bâlessan sè langkong parjhughâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullah khairal jaza wa jazakumullah khairan katsira fid darain. Èngghi bhâdhân kaulâ jhughânan sarombongan pengantar mempelai pria sè dâri Lèko Bârâ' Bengkes manabi èpangghi'i kacangkolangan, katidaksopanan, baik tutur kata otabâ tingkah laku sadhâjâ rombongan, baik rombongan lakè' otabâ rombongan binè', bhâdhân kaulâ mewakili sadhâjâ rombongan nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ è dâlem kasempadhân samangkèn mewakili dâri keluarga besar Bapak Abdul Aziz selaku bhisan lakè' èpakon madâpa' pan-saponapan amanah sè parlo èpadâpa' dâ' ka keluarga besar bhisan binè'. Èngghi sè partama, bhâdhân kaulâ kèto pakon madâpa' salam ta'zim bitalaffudz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bhâdhân kaulâ saterrossèpon dâri bhisan lakè' sè dâri Bengkes, Lèko Bârâ', sekaligus sadhâjâ rombongan ka'dinto abhâkta emmas, sè emmas ka'dinto bânnè emmas 24, bânnè emmas 27, tapè emmas ta' nèng èokor kalabân graman, tapè kilowan. Ghi ka'dinto emmas ra-kèra 60 kilowan kèto, kan. Bânnè emmas Sorbhâjâ, bânnè emmas Jakarta, tapè emmas Bengkes. Dhâddhi, emmas pasèra èngghi ka'dinto emmas Atikur Rahman. Dhâddhi, mènangka ka'dinto, emmas ka'dinto bhâdhân kaulâ, emmas Atikur Rahman ka'dinto, sa'at samangkèn saamponna èakad ghi' bhuru ka'dinto sareng Kiai Haji Saifuddin Syam, berarti ampon resmi menjadi pasangan suami istri. Ampon resmi menjadi bagian daripada keluarga besar dari Bapak Muhammad Slamet, mènangka dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ massra'aghina Nanda Muhammad Atikur Rahman kaangghuy èangghep sebagai bagian daripada keluarga besar è ka'dinto. Nyo'ona èangghep sebagai dua multifungsi. Èngghi ka'dinto èangghep sebagai ana' bân èangghep sebagai manto. Sèngghâ pas èkoca' ana' manto. Èangghep ana' artèna jhâ' kan-songkan kaangghuy aparèng pendidikan, aparèng bhâbhulângan, aparèng irsyadat, aparèng taujihat dâ' ka ana' bhâdhân kaulâ, Saudara Atikur Rahman, è dâlem kasaharian menata rumah tangga. Abdhina yakin kedua mempelai ka'dinto, antara Muhammad Atikur Rahman sareng rajina Siti Rofina, ka'dinto ngaghungè bânnya' kalebbiyan, ngaghungè bânnya' kakorangan. Dhâddhi ngèrèng kedua bhisan keluarga besar sè bâdâ neng è Duko Tèmor sareng è Bengkes ka'dinto, kalebbiyan kèto ngèrèng kita syukuri, kekurangan-kekurangannya kèto ngèrèng kita Benah bersama. Kita atur bersama, sehingga dhâddhi kasaèna kedua mempelai ka'dinto sehingga menjadi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Kedua mempelai ka'dinto sèstona para hadirin sami-sami alumni Bergajam ka'dinto. Èngghi sakonè' bânnya' bâdâ èlmo sè èkaandi', coma ketika ngadhebbhi neng alam nyata, sè ca'èpon rèng seppo, ampon dhâddhi ana' kalèbunna. Ana'na Lutfi mangkèn. Ana'na kalèbunna semma. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka semua pihak, terutama dari pihak keluarga besar, nyo'ona kaangghuy bimbingan kepada ana' bhâdhân kaulâ ka'dinto. Sehingga è dâlem menata kehidupan berumah tangga menjadi keluarga sè bahagia, menjadi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, ngaollè keturunan sè solihin solihat. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ, bâdâ polè ka'dinto, bhâdhân kaulâ sarombongan ka'dinto abhâkta. Abhâkta tor-ator sè èatorraghi dâ' ka keluarga besar bhisan ka'dinto. Nyo'ona tarèma'aghi, nyo'ona tarèma kalabân lega dâdâ, kalabân ikhlas, bân ka'dinto èatorraghina sadhâjâ. Kecuali mungkin bâdâ sè parlo èbhâkta polè, nyo'on pabelliyaghi ca'èpon. Ta' onèng napa essèna ka'dinto, tan. Jhâ' tang kaulâ mangkat dâri Bergajam, ta' mangkat dâri lèngko ka'dinto. Bân dhimèn è bâkto jhâng-onjhâng dân kaulâ, cè' èpènterra ka'dinto. Mostè manabi dhuko, mostè kessaè, dhâddhi ajunan sè masra'aghi. Bhâdhân kaulâ pas mostè pakathoka ka'dinto satarètanan ka'dinto. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati, bâdâ anu nèka, tar, ghi. Bâdâ onjhângan polè sobung, ghi. Kèto? Kèto? Oh, kèto bâdâ. Jhâ' ta' patè lengkap kèto. Amanah kèto ta' patè lengkap kèto ngolè. Èngghi dhâddhi nyo'ona ca'èpon ba'da dhuhur, kedua mempelai ka'dinto nyo'on èsarengngè kaangghuy ponapa nyamana pamondhut dâri tuan rumah terro nyongngo'a jembhârrâ ana' kedua mempelai ka'dinto dâ' ka lèko sekitar pokol 1-an nèka, èngghi. Èngghi. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati, dâri bhâdhân kaulâ korang lebbina nyo'on ma'af. Akhiran hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.